oli üleskutse osaleda projektis ja otsustasin osa võtta. Nägin suurepärast võimalust teha kunsti. Olen proovinud tabada meie pidutsemiskultuuri olemust ja ka üldse elukultuuri olemust. Ja rohkem seda sisu ei avakski. Maratonides töödes kajastub väga tugevalt minu isiklik tunne, mida ma kogen, kui ma näen, kuidas ümberringi elatakse. Ja näiteks need uudised teatavad, mis nagu jõuavad meieni, et siis ma arvan, et see on üsna realistlik. Üsna realistlik ja üsna tabab selles suhtes märki. Et pildid on tehtud sellised, et iga vaataja saaks sealt omi mõtteid edasi arutada. Ma loodan, et vaadates neid pilte, et nad saavad hakata tõesti nagu mingit oma lugu arutama. Et kõige, siin on mingisugune situatsioon mingist hetkest. Sellele on eelnenud midagi ja sellele järgneb midagi. Et ma arvan, et neid lugusid võib olla nagu täpselt nii palju, kui palju on inimesi. Ja kui need pildid inimestes tekitavad selliseid mõttekäike, siis ma arvan, et see kunst kõnetab teda ja see on korda läinud. Ja kui ei kõneta, siis ei kõneta. Ma olengi olnud selle dilema ees, kas seda tuleks sellisena näidata. Ja natuke ka muretsesin, kas seda sobib näidata selle ürituse raames. Toredad värvised pildid.